Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara-saudari tiang, singkatnya jamaah pengajian Dusun Lintak Buur, yang semoga tiang pelungguh senamian tekicanan kemudahan, tekicanan pertolongan, tekicanan kesehatan, tekicanan kemudahan rizki oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang, insyaallah, eleq pertemuan mangkin niki tebahas masalah pembatal-pembatal wudu. Jadi, napi saq batalan wudu atau ngulu tiang pelungguh senamian. Sehingga pertemuan-pertemuan saq julu sampun tebahas fardu-fardu wudu, sunnah-sunnah wudu, nah mangkin tebahas napi saq membatalkan wudu te. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang, jadi pembatal wudu dalam mazhab Imam Syafi'i niki tesebutan isiq ulama sekitar empat pembatal ngulu. Saq pertama adalah sugul, napi juaq saq sugul langan kubul. Kubul niki adalah kemaluan saq julu, kance napi-napi saq sugul langan dubur, kemaluan saq mudi. Jadi, napi juaq benda, entah niki benda niki ye padet, benda niki ye cair, atau napi juaq, entah dalam bentuk binatang, maraq cacing, maraq biah misalkan niki, amun sugul langan due jalan niki, maka niki membatalkan wudu te. Jadi, entah niki misalkan tolangan, tolang-tolang, atau misalkan batu, atau misalkan bahkan sugul angin doang niki membatalkan wudu. Maka Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, eleq sopoq hadis saq sahih, "La yaqbalullah," ndeq jaq teterimaq, "salata ahadikum," sembahyang tiang pelungguh senamian niki oleh Deside Allah, "idza ahdatsa hatta yatawadda." Amunne berhadas sampe ne ngulu. Jadi, selame ente napi aran ndeqman tengulu, ndeq jaq teterimaq napi aran sembahyang te oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para sahabat Deside Nabi niki beketuan, "Ya Rasulullah, mbe saq teparan hadas niki? Mbe saq teparan hadas?" Maka Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, saq teparan hadas niki adalah fusaun au duratun. Fusa niki artine, mohon maaf, angin saq ndeqne bersuare atau ngentut laguq saq ndeqne bersuare. Au duratun, atau angin saq sugul suarene. Nah, niki basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ie teparan hadas. Berarti ie saq membatalkan wudu. Nah, amun angin doang, sekelas angin, membatalkan wudu, apalagi zat-zat atau benda-benda saq lain. Entah niki, mohon maaf, peneq, atau misalkan sugul biah, atau sugul batu, misalkan araq, napi aran, belet, kendeker, sugul misalkan malik, pokoknya niki termasuk membatalkan wudu. Sengaq napi? Sengaq sugul langan kemaluan julu kance kemaluan eleq mudi, yaitu tombongne. Nah, niki saq membatalkan wudu. Nah, terkait dengan air mani, apakah air mani niki membatalkan wudu? Jadi, air mani niki tidak membatalkan wudu. Tidak membatalkan wudu. Sengaq napi? Sengaq mani niki mewajibkan mandi. Jadi, ndeq harus ngulu, laguq wajib mandi. Jadi, para basen ulama, amun sugul mani niki berkewajiban ie mandi. Nah, ndeq berkewajiban ngulu. Niki basen ulama. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq selain napi aran cairan-cairan atau benda-benda, araq saq biase menjadi kebiasaan dengan nine. Dengan nine niki, mohon maaf, biase sugul saq aran keputihan atau cairan saq berwarna putih atau saq berwarna bening. Nah, niki permasalahan untuk ibu-ibu atau saudari-saudari. Perlu ente tahu. Sengaq niki tidak sedikit, lueq gati dengan bingung isiq keputihan niki. Apakah keputihan niki ye suci atau ndeq? Sengaq niki ye sugul-sugul terus. Apakah ye suci apa ndeq? Saq kedue permasalahan terkait masalah keputihan niki, apakah keputihan niki membatalkan wudu atau ndeq? Nah, niki due permasalahan terkait masalah keputihan. Mungkin mohon maaf bapak-bapak tiang paham nggih masalah keputihan niki. Nah, niki yang biasa keluar pada ibu-ibu atau saudari-saudari. Terkait masalah keputihan niki, pertama pembahasannya tentang hukum keputihan. Apakah keputihan niki ye najis atau ye suci? Jadi, para ulama tiang pelungguh senamian, ye berselisih pendapat. Ye berbeda pendapat tentang masalah keputihan niki. Apakah keputihan niki ye suci atau ye najis? Apakah ye suci atau najis? Pendapat saq pertama bebase bahwasanya keputihan niki ye najis. Berarti amun kene eleq kereng atau eleq napi juaq, rok atau napi, maka wajib teganti, wajib tebisuq. Pendapat saq kedue niki pendapat mayoritas ulama. Ulama saq paling lueq berpendapat, entah niki dari kalangan mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i, dan mazhab Hambali, niki berpendapat keputihan saq biase sugul eleq dengan nine niki ie suci. Keputihan niki ndeqne najis, laguq ie suci. Berarti amun sugul keputihan niki ndeq tewajib harus jaq pupuq, atau ndeq wajib harus teganti celane. Kanggo te sembahyang, kanggo te solat, walaupun araq keputihan eleq celane. Dan niki sebagian besar, napi aran, yang dialami oleh wanita. Nah, harus ne tau, adeq ndaq bingung terkait masalah keputihan. Jadi keputihan niki ndeq najis, ndeq maraq peneq atau ndeq maraq kotoran manusie. Jadi ie suci. Napi alasanne? Alasanne para ulama, ndeq naraq sopoq hadis atau dalil saq menerangkan bahwasanya keputihan niki najis. Ndeq naraq dalilne. Maka basen ulama, maka hukum asalne selama ndeq naraq dalilne, hukum asalne keputihan niki ie suci. Berarti ndeq tekhawatir. Amun sugul keputihan, ndeq tekhawatir. Amun temele sembahyang kadu celane atau rok saq kene siq keputihan niki, nah, ndeqne masalah. Kemudian masalah kedua terkait dengan keputihan niki, apakah keputihan niki membatalkan wudu atau ndeq? Apakah keputihan niki ie batalan ngulunte atau ndeq? Nah, masalah niki malik terjadi perbedaan antara para ulama. Araq saq bebase ndeqne batal wuduqte. Amunne sugul keputihante ndeqne batal wuduqte. Pendapat saq paling kuat, saq baruq niki najis atau suci, saq paling kuat niki adalah pendapat jumhur ulama saq paling lueq mengatakan keputihan niki suci. Nah, mangkin apakah keputihan niki amunne sugul setelah tengulu, apakah membatalkan wudu atau tidak? Nah, niki pendapat saq paling kuat, pendapatne mayoritas atau ulama saq paling lueq, keputihan niki ie batalan wudu. Memang keputihan niki ie suci, laguq amunne sugul setelah tiang pelungguh senamian ngulu, maka wuduqte atau ngulunte batal. Amunne sugul, ya ndeq teperlu harus bisoq, ndeq teperlu harus ganti pakaian, tinggal tengulu. Niki amunne sugul lalang-lalangan, misalkan sugul kelemaq, terus iniqne sugul kemalem. Laguq araq kadang, niki bahas oleh fikih, araq dengan nine saq memang diuji oleh Deside Allah, sugul terus keputihan, lalang-lalang pire menit sugul, lalang-lalang semenit sugul. Nah, mangkin amun maraq niki kondisine, sugul-sugul pasne sembahyang, sugul-sugul terus. Sedangkan saq sugul niki, ie suci. Laguq sugul, apakah napi aran batal wuduqne? Nah, dalam kondisi niki, maka pade statusne maraq dengan saq girang netes-netes aiq peneqne. Atau maraq dengan saq girang sugul-sugul entutne. Maka basen ulama, amun araq dengan nine, dan niki lueq maraq niki, berdasarkan napi aran yang disebutkan oleh para ulama, lueq kadang maraq niki. Ie teuji oleh Deside Allah sugul-sugul terus keputihanne. Nah, niki. Maka amunne maraq niki carene dengan nine niki, ie ngulu setiepne sembahyang. Jadi, pas jaq sembahyang niki ie kene ngulu. Ndaq ne misalkan karing setenge jam jaq sembahyang, ie kene ngulu. Ndeq, dengan saq teuji oleh Deside Allah penyakit atau ndeq napaq penyakit niki, teuji isiq keputihan niki, maka pas tame waktu sembahyang niki, ie taoqne ngulu. Terus sembahyang, amun sugul waktune sembahyang niki, maka niki dimaafkan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq napi? Kalau seandainya antih piran jaq engkah, ndeq niniq jaq engkah. Lalang-lalang pire menit sugul, lalang pire menit sugul, maka tebeng solusi oleh Deside Allah dalam agama, al-masyaqqatu tajlibut taisir. Amun araq kesulitan, amun araq hal-hal yang berat dalam agama niki, tajlibut taisir, tebeng tekemolahan isiq agama. Jadi niki kemudahan langan Islam. Jadi lamun teberatan misalkan, oh alun, pira ne sehat jemaq ne kobek, ye taoq ne ulang. Nah, niki memberat-beratkan. Jadi carane silaq mulu amun tame waktu sembahyang, setelah niki dendeq hiraukan. Ndaq tehiraukan amun sugul waktu sembahyang sampai selesai salam niki dimaafkan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kadang napi aran masalah niki, walaupun girang tiang napi aran ketua isiq penuntut ilmu, masalah-masalah niki kadang iniq ne bingung. Jadi, insya Allah semoga tiang pelungguh senamian, khususnya ibu-ibu, saudari, maupun bapak-bapak sebagai kepala rumah tangga, baun jelasan jok bije jarine amun beketuan masalah niki. Sengaq bingung ne laun, ye sugul apakah batal ndeq wudu? Terus ye sugul apakah najis atau ndeq? Nah, sampun tejelasan, insya Allah, semoga tiang pelungguh senamian paham sepaham-pahamne. Tiang simpulan ke sekali, sedeqman telanjutan. Jadi keputihan niki pendapat saq paling kuat napi? Ye suci, ndeq ne najis. Jadi ndaq tetakut-takut. Sugul keputihan, ndaq teganti. Tetep teganti. Laguq amun temile ganti sengaq terisih atau napi, ndeq masalah. Laguq perlu teyakini menurut pendapat saq kuat, ndeq ne najis. Nah, laguq misalkan mangkin apakah ye batalan wudu? Pendapat saq paling kuat, ye batalan wudu. Amun seandainya keputihan niki sugulne jarang-jarang, kelemaq, laun kekelem, maka niki pasne sembahyang sugul, maka batal wudu te, batal sembahyang. Sengaq ye jarang-jarang sugul. Laguq amun sugulne lalang-lalang semenit, lalang-lalang pire menit, sugul-sugul diriq. Nah, niki dalam kondisi maraq niki, temaapan isiq Islam kanggo sembahyang dengan syarat ye ngulu pasne jaq sembahyang, terus amun sugul keputihan niki pasne sembahyang, ndaq ne hiraukan lanjutan sembahyangне sampai salam atau sampai selesai. Salatne basen ulama sah, ndeq ne batal. Niki pembatal saq pertame. Kemudian pembatal saq kedue, hilang akal, telang akal te, sengaq ye tindoq. Jadi, ye telang akal, sengaq ye tindoq. Atau telang akal, sengaq nginem minuman keras. Atau ye paleng, atau ye mopok. Nah, niki dengan saq telang akal karena ye tindoq, ye paleng, atau ye nginem, kemudian ye mopok, niki membatalkan wudu. Nah, sengaq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang disebutkan, "Al-ainu wika'us sahi." Kedua mata niki atau mata niki, iye jari geteng tombong te. Niki base Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-ainu wika'us sahi." Mata niki iye geteng tombong te. Maksudne napi? Selame tiang pelungguh senamian masih ngase, masih ures, jagaq te ndeq tebani lepas ape saq jaq sugul. Iniq jaq sembel, kumpul-kumpul maraq niki sugulan. Ape saq tegeteng sengaq ite sadar ndeq tesembel jaq sugulan. Coba amun tetidem, ndeq te bedue napi aran akal ite ndeq tease ape-ape. Dakaq wayene presiden tokol leq julun te, entutan te. Sengaq napi? Sengaq ndeq sadar. Laguq amun te ndeqman tidem, ite masih sadar. Mungkin sembel. Napi aran? Saq sugulan napi langan tombong. Makanya bahasa Deside Nabi, selama napi mata niki masih ngase, masih meleng, maka ia iket, ia tali tombong niki. Dan artinya napi? Ndeq tesembel jaq sugulan, ndeq tesembel jaq lepas. Ndeq tesembel, sengaq napi? Ite mah sadar. Laun niki apa anu? Nah, baisan dengan atau tekeriah atau napi. Nah, ye bahasa Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi amun dengan tidem berarti ye lekaq pengiketne. Amun tewah tidem, maka pengiket tombong niki lepas. Sehingga napi? Sehingga apakah sugul sesuatu, apakah ye gawe niki, ndeqne sadar. Makanya amun tindoq niki termasuk membatalkan wudu, laguq ketentuanne ghairu mutamakkin maq'adahu. Selama napi aran tindoq niki ndeqne nyeleket tombongne kance tanaq. Nah, tindoq saq membatalkan wudu niki adalah tindoq ndeqne endot, ndeqne nempel tombongne kance tanaq. Mohon maaf, saking ngantokne tindoq. Nah, napi aran bawaq lain, napi aran taek tombongne niki. Nah, niki saq membatalkan. Laguq selama tiang pelungguh dakaq teenes misalkan, laguq masih posisi tombongne nempel kance tanaq, niki kemungkinan kecil jaq sugul entut. Laguq amun wah ngangkat tombong niki, maka niki bisa dipastikan laun napi aran sugul apa saq sugul. Mohon maaf niki misalkan linggih amun tokol eleq, entah eleq kasur atau eleq karpet atau eleq embe juaq kursi, kira-kira bau ente sugulan tut dalam kondisi tenempel niki? Sengke. Biasa mun dengan ngentut berembe entan, mohon maaf niki, angkatne sekediq. Malah niki kan ye angkatne. Misalkan entah eleq kursi, entah eleq tipah, entah eleq napi, eleq montor atau napi. Amun selamen masih tokol maraq niki, sengkene sugul. Ya, iye basen ulama, memang iye but yang sadar, oh, ternyata iye. Angkaq napi aran harus ketentuanne harus tindoq saq membatalkan niki selama ndeq man ngangkat tombong. Nah, basen dalam fikih niki ghairu mutamakkin maq'adahu minal ard. Selama tombongne niki masih nempel eleq tanaq, maka ndeqne membatalkan wudu. Laguq amun wah enes, bu maq, napi aran taek. Nah, niki membatalkan wudu. Nah, embe dalil amun tetidem ndeq te napi aran ndeqne kerangkatan tombong teni niki ndeqne batal wudu? Nah, sopoq jelo para sahabat niki biasene selesai sembahyang magrib, pade tokol-tokol, saq ngaji atau saq napi macem zikir, antih sembahyang Isya. Biasa antihne Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan para sahabat kance Nabi biasa ye akhiranne salat Isya. Ndeqne langsung gawe tepat waktu, biasa akhiranne. Nah, para sahabat kadang saq nunggu-nunggu niki, saq nunggu sembahyang niki, kadang sampe ne ngantok. Tesebutan, kana ashabu Rasulillah yantaziruna al-isya al-akhirah. Laeq sahabat-sahabat Deside Nabi niki, amune nunggu salat Isya saq terakhir niki, hatta takhfiqa ru'usahum. Otakne niki ye ngangguk-ngangguk saking dengan ngantok. Berarti tindoq sampe ne ngangguk-ngangguk, laguq tetep. Tsumma yusalluna wa la yatawadda'un. Basen Imam Muslim saq meriwayatkan hadis niki, para sahabat setelahne dateng Deside Nabi, langsung ngenganjeng sembahyang, ndeq nengulu. Nah, berarti basen para ulama, oh, berarti tindoqne niki ndeq tindoq saq nes. Amun tindoq nes niki berarti macem lain. Kebalik belah, kadang kiri, kadang kanan, kadang julu. Nah, amun masih sekitar dakaqne napi aran, ngangguk-ngangguk laguq masih tetep nggih posisine niki nempel kance tanaq, maka niki ndeqne membatalkan wudu. Wala yatawadda'un, langsung sembahyang, ndeqne perlu ngulu. Niki menunjukkan amun tidemne dalam kondisi maraq baruq niki tetep posisine nempel kance tanaq atau kance karpet atau kance keramik, niki ndeqne batalkan wudu. Laguq amun wah ngangkat, niki membatalkan wudu. Nah, maraq mungkin sampun tiang cerita tentang sopoq ulama saq berpendapat, napi pendapatne? Ie menyalahi, ie ndeqne sependapat kance mazhab Imam Syafi'i. Dalam mazhab Imam Syafi'i, amun tetindoq niki batal. Saq maraq tebahas. Nah, niki araq sopoq ulama ndeqne sependapat kance pendapat mazhab Imam Syafi'i. Napi pendapatne? Tindoq niki ndeqne batalan wudu. Niki pendapatne. Nah, sopoq jelo kenyeke ngantih sembahyang, araq dengan tindoq julune. Jari tindoq terus ngentut. Nah, nune dengan ngebang kamar, badaqne saq tindoq isiq ulama niki. Side lalo ngulu juluq tono. Side ngentut. Oh, ndeq kuah ngentut. Pagah-pagahan ndeq naq mele ngulu. Ndeq kuah ngentut. Akhirne, ie gune rubah pendapatne siq ulama niki. Mulai jelo niki langsung berpendapat bahwasanya, napi aran? Tindoq niki membatalkan. Maraq baruq niki kan sengaq ndeq tesadar ape gaweqte, napi yang terjadi. Laguq amun menetap dalam kondisi maraq niki, kemungkinan kecil jaq sugut. Ite dalam kondisi terjaga doang, mohon maaf. Otomatis, ini fikih niki memang pembahasan harus, amun tetokol doang, ite sadar doang kan, mohon maaf. Tondong te niki kan tejepit. Malik tetutup siq niki, ndeqne mungkin jaq sugul. Sengke, ite doang dalam kondisi terjaga, amun te mele ngentut, angkat te. Ie gune sugul. Nah, apalagi dalam kondisi tidur. Jari ulama niki mulai jelo niki langsung nerubah pendapatne bahwasanya tindoq niki membatalkan wudu. Nah, niki pembatal saq kedue. Pembatal saq ketelu. Saq membatalkan wudu saq ketelu niki adalah bersentuhan. Bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan yang bukan mahram. Jadi, saling sentuh. Entah sentuhan niki, ye sengaje atau ndeq sengaje, selame dengan nine kance dengan mame saq ndeq mahram. Mbe saq teparan mahram niki? Dengan saq ndeq tekanggo merariq kance ie, ie teparan mahram. Berarti setiap dengan nine ndeq tekanggo merariq kance ie, ie mahramte. Amun te bedemakan, ndeqne batal. Amun tekanggo merariq kance ie, berarti ndeq ie, amun te besentuhan, maka niki membatal. Nah, contoh, sai mahram niki saq ndeq tekanggo merariq, inante, atau papuq ninente, saq mame niki, misalkan, naq saiqte, atau anakte, atau anak semetonte, niki berdasarkan nasab. Atau mun dengan nine, amaqne, papuq mame, misalkan tuaqne, atau anak mame, atau anak semetonne. Nah, niki termasuk mahram. Amun bersentuhan niki ndeqne membatalkan wudu. Nah, selain mahram niki, amun bersentuhan, selame bersentuhan niki ketentuanne ndeq naraq lamak. Misalkan, napi aran kulitne kance kulit. Laguq amun misalkan Ie araq pangkong, bunet sentuh niki ndeq batal. Jadi, amun kulit bedait kulit. Amun misalkan araq pangkongne atau napi, atau misalkan sejadah atau napi, ndeq langsung, niki tidak membatalkan. Atau napi aran sesuatu yang tidak menyebabkan syahwat. Misalkan gigine, kungkukne, atau bulune. Nah, niki tidak membatalkan wudu. Misalkan demakne gigi atau demakne kungkuk. Nah, niki ndeq membatalkan wudu. Nah, dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahumullahu taala. Jadi ketentuanne pertame, dengan nine niki atau dengan mame niki sampun balig. Amun salah sopoq langan saq due niki masih kodeq. Misalkan bajang demak kanak usia 5-6 taun ye nine. Nah, niki ndeq membatalkan. Saq membatalkan wudu niki adalah dengan nine atau dengan mame yang menimbulkan syahwat. Misalkan usiane sampun balig 9 taun jok atas, niki kan sampun balig. Amunne usia sughul haid niki usia 9 taun jok atas. Nah, misalkan usia belasan, nah niki amun bersentuhan, niki membatalkan wudu. Nah, mangkin amun te bersentuhan senine semame batal ndeq? Ndeq. Laun selesin mulu teh salam julu, pun lalo jok masjid. Sembahyang julu. Nah. Dengan seninaq te niki kanggon te merariq apa ndeq? Kanggon. Jadi, dalam mazhab Imam Syafi'i, kita berbicara karena mazhab orang Indonesia, para ulama kita Indonesia niki mazhabnya Imam Syafi'i. Nah, dalam mazhab Imam Syafi'i, amaq-amaq saling demak kance senine atau senine kance semame niki membatalkan wudu dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi ndaq selesai ngulu, terus salaman juk te lalo jok. Nah, laun malik harus ngulu leq dalem, leq masjid. Nah, jadi laguq araq misalkan membantah, loh kan Deside Nabi selesai ngulu, leq sopoq hadis, ye sedok seninene. Berarti saq aran sedok niki kan bersentuhan kulit kance kulit. Nah, berembe nih? Maka para ulama mazhab Imam Syafi'i menjawab, oh niki khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi lueq hukum-hukum yang memang dikhususkan untuk Nabi, lueq. Nah, termasuk base ulama mazhab Imam Syafi'i, termasuk masalah niki. Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ye bersentuhan atau ye sedok senine setelah ngulu, maka niki kekhususan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Deside Nabi niki lebih menjaga diri, lebih bisa menahan diri. Sehingga Nabi lebih, Nabi apa? Bisa menahan diri dari syahwat. Nah, iye basen ulama, oh niki khusus. Adapun ite, maka amun tersentuh membatalkan wudu. Jadi dah, amun te napi aran, amun selesai te ngulu, lalo jok masjid, amun te salam ya, kadu napi aran, kadu sejadah, misalkan atau napi mele jaq besalam, misalkan adene langgeng. Nah, jadi dakaq te wah napi aran, wah usia pernikahan 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun. Kadang hal-hal sepele maraq niki kadang mendatangkan napi kelanggengan dalam rumah tangga. Laun kadang baruq netokol ngupi, senine dalpame sugul-sugul lah telang. Ndeq naraq bebadaq, ndeq naraq besalam atau ndeq naraq beng informasi. Nah, jadi perlu terjaga kehidupan rumah tangga maraq niki. Jadi pembatal saq ketelu niki bersentuhan dengan nine kance dengan mame, ndeqne kadu penghalang, ndeqne araq pangkong kereng atau napi, kemudian kulit kance kulit, amunne sentuh gigi, misalkan bulu atau kungkuq niki ndeqne batal. Misalkan demakte kungkuqne, ndeqne batal. Atau misalkan gigi seninaq ente misalkan demakte, ndeqne batal. Kemudian saq bersentuhan niki nine kance mame, amun mame kance mame ndeq, nine kance nine ndeq. Kemudian niki napi aran bersentuhan antara ajnabi, yaitu dengan saq ndeq, napi aran, yang bukan termasuk mahram te, dengan asing saq kanggo te merariq. Saq terakhir, pembatal saq terakhir niki adalah demak kemaluan atau lingkaran dubur. Jadi, pembatal saq keempat niki adalah ite demak kemaluan. Entah kemaluan diriq te mesaq, mohon maaf, misalkan selesin ngulu, misalkan ini genitan. Nah, amun demak niki, amun demak isiq KB, siq telapak tangan niki, maka batal. Laguq amun demak isiq niki, taoqne wong tekaoq siq ni batal. Guna kaoq siq niki misalkan, mudi niki, maka niki tidak membatalkan. Nah, niki. Jadi, memegang kemaluan. Kemaluan, baik kemaluan mesaq atau kemaluan dengan lain. Saq kedue, memegang lingkaran dubur. Lingkaran dubur niki, mohon maaf, lingkaran niki langan sugul kotoran niki. Ape istilahne sebut loang langan saq sugul kotoran, tombong niki. Ye, amun tedemak niki membatalkan wudu. Amun tongkel di sini, amun tongkel jaq ndeq. Amun tombong saq kadun tetokol niki ndeq. Ndeq membatalkan. Laguq langan saq sugul istilahne lobang dubur niki, ie tedemak niki membatalkan wudu. Baik anu sendiri atau dengan lain. Maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man massa dzakarahu falyatawadda." Sai-sai demak kemaluanne, sai-sai demak kemaluanne, maka hendaklah ngulu, harus ngulu. Berarti batal wuduqne. Wallahu a'lam bissawab. Nah, niki terkait pembahasan empat pembatal-pembatal wudu. Saq pertame, saq sugul langan kubul dubur. Saq kedue, tinduq. Ndeqne, napian, menetep posisinte kance tanaq. Saq ketelu, besentuhan kance dengan nine atau mame saq ndeqne mah. Saq keempat niki adalah memegang atau menyentuh kemaluan atau lubang dubur niki dengan telapak tangan. Laguq amun tegel isiq mudine niki, nah, misalkan tegelne ie sene kadun niki, nah, niki ndeqne membatalkan. Wallahu a'lam bissawab.